Y los efectos de sonido también, como he dicho muchas veces, son el alma de tu video. No es lo mismo que yo te enseñe esta... Me gustan mucho las guacamayas. No es lo mismo que yo te enseñe esta secuencia sin efectos de sonido a que te enseñe esta misma secuencia con efectos de sonido.